Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Ni vo tiko ga e 20 vakacaca na aua ena nodrau na sota na noda matatimi ni Flying Fijians kei na timi ni Australia, vakaraitaka na nona veivakadeitaki na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama, ka tukuna ni ra solia na nodra veitokoni na lewe ni vanua e Viti vei iratou na noda cauravou. Tukuna o Bainimarama ni da rawata na qaqa kevaka eda duavata na noda tokoni na noda matatimi. E kuria ni rawa ni vakayacoka na noda matatimi, salamuria na yaca kei na ituvatuva ni qito sa vakarautaki vei iratou na noda cauravou. E sa tu vakarau na koro vakaturaga o Nukubalavu e Savusavu ena kena kailavaki na nodratou cauravou o Frank Lomani, ka na lewena na timi ni noda matatimi ni Viti ena sota kei na timi ni Australia ena siga ni mataka. Qo na imatai ni gauna me dua na lewe ni koro o Nukubalavu me lewena na noda matatimi ni Flying Fijians. Era sa tu vakarau na kena vakarautaki na kakana kei na nodra na duavata tiko ena vale ni Lomani me ra na sarava na sota namaki ena siga ni mataka. E sa vakadinadinataki ena mataveilewai e cake mai Lautoka o Aminoni Nasilasila ena dua dauqito taumada ena Sevens ena cala ni kucu. Sa solia na gauna o turaga ni lewa Daniel Gounder ki vua na loya ni Nasilasila, vaka kina na loya ni matanitu, me na vakarautaki na veika vakaivola ni totogi e rau na vinakata me soli vaka kina na valataki ni totogi. O Nasilasila yabaki 26, e kucuva e dua na yalewa yabaki 24 e Olo sara Sigatoka ena ika22 ni siga ni Tiseba ni yabaki sa oti. Sa tauri tale tiko vakavesu o Nasilasila ka na qai tau tiko na kena itotogi ena ika21 ni siga ni vula mai oqo. Ki na qito, era sa tu vakarau na vuvale kece sara ka na vakaitavi tiko na lewe ni nodra dui vuvale ena qito levu ni vuravura mai Japani ena siga ni mataka. Tomani na vakavakarau ena vuku ni kena vakarautaki na kakana me baleta na sara qito ena siga ni mataka. Ena vuvale nei Vereniki Goneva, rau tukuna na nona itubutubu ni rau sa vakavakarau tu ena vuku ni sara qito ena siga ni mataka. Ia o Vika Rokotakala e marautaka vakalevu na nona lewena na noda matatimi o Filipo Nakosi na watina. Qo e oka tale ga kina o Josua Tuisova kei na nona vuvale ena vuku ni kena namaki na sota oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri era na nona sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talei vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.